Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Denizli Basmane. Hadi bak, uykum geldi. Nereden anladın diyorsanız da ışıklardan değil, şu an daha yeni geldi. Evet, şu an trende geliyor. Çünkü kornası çaldı var daha önce. Esnemekten gözüme yaş geldi. Şimdi tren geliyor. Bundan sonraki sefer zaten 12'de. 12.30'da. Yani onu çek diyorsanız da 40 yılda bir. Gerçekten. Evet, şu an tren geliyor. Her zamanki gibi bomboş. Bundan başka bir sefer yok. Aslında bu seferki daha dolu. Bakalım hangi model. Oha, bu orijinal arkadaşlar. Ve tamam, için 401. Bu orijinal modeli. Evet arkadaşlar, tren kalktığında evet, şu an trenin kalkması lazım. Çünkü düdük çaldılar. Bir de arkadaşlar çok şanslıyız çünkü bu trenin ilk modeli. MT 15401. Kaç gündür bu tren geçiyor be. Evet, orijinal model ve gitti. Ve evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.